W ogniu piór, gdzie grą wszystkich odcieni się wszędzie gama barw, od zórz świtu po nocy krawędzie, dogląda biegu słońca pod niebios powałą. Śpi bacznie w budziciela strażniczym urzędzie, by przed brzaskiem otrąbić hej na orędzie, ażeby słońce pory wschodu nie przespało. Zegar wsi, zwiastun trudu i prorok niepogód. Hasłem nadziei wita ranek pracy kogut.